8 kilometer, tarnemeter, een boulevard, een boulevard. Harde winds en atmosfeer, toont te morgen tjachten hier, voor de voeten hier. Sean má clíomh blian an seo, ba bíon an scóin seo gach blian. Cai mé rá, bhain mé ansoltas an lá, agus bun na páistí ansoltas. Síl an ggóil sé arrós am léna ggóil na páistí taobh muoi. Tá sé buint ansoltas na go-karts am léna. Agus na páistí fi ag buint soltas a bheith le céile na ggéascáin agus na géalaigh teach le céile stéis bhaid do na páistí. Fi bheith glúirt sa páistí eile trí bhean na géalacha go mhaid. Is bralam go caragam mo géalaigh usage agus an rud is fearlam is na bungees. Bhí mar rud is fearr na go-karts. Na ceartaí fásta bhí sé inta. Bralam an uachtarráte bhí sé inta blasta. Bun me sé soltas an tug of war agus bhí muid ceilní bhí na gastar agus bhí na ceilní gahar mar támuid comméis sin. Lege Schatz im Lichtstein, neer der Mörner weg, han legt es Flieger Humland. Wow, Lege Schatz im Lichtstein, neer der Mörner weg, han legt es Flieger